ظنوا بالزحل أنه ترك أسدا. أتى والورى، أتى والورى أسلالات والردى، فأنقذه النور يدل ويكلى. ربي بدنا يا ربنا صل على محمد. هو النبي لولاه ما كان ملك الله منتظما، دنيا وأخرى به كل قد استعدى. هو النبي من الدنيا إلى بيت الجلام يكون غدا شفيع في المآثم. هو محمد أحمد مصطفى صاحب الكرام، ولا من بعد نبي كريم. ربي ميدان لا يا ربنا صل على محمد. هو النبي kiilaa meŋ ye a loŋ, صلى الله تعالى عليه وسلم, kumalaa be a fo la kiilaa ye, من الدنيا إلى بيت الجلام يكون غدا شفيع في المآثم. I be kiilaa jumaa le ma, kiilaa meŋ ye a loŋ, وأمته من الله عليم، فأفضله بلا شك يكلم. هو النبي عجائبه كثير لا يعد، ولما كان في الأرض يعود. هو النبي مع صحب كرام وآل كل، ولكل مسلمين بلا فصول. ربي ميدان لا يا ربنا صل على محمد. هو النبي kiilaa de, صلى الله تعالى عليه وسلم. Kumalaa doo be a fo la kiilaa ye, a be a fo la kiilaa ye ko, والمباسم سكرية، والثنايا لؤلؤية، والرياح عنبرية، فيض الفكر بوبالي، قدره لمفخم، دائما من مكرم، ذا هدى هم معظم، وجهه فوق الهلال. ربي ميدان لا يا ربنا صل على محمد. Anduŋ ali be kiilaa jumaa le ma, kiilaa meŋ ye a loŋ, kumalaa be a fo la a ye ko, duniyaa miŋ ali be a kono, ali balanta le baŋ, walla ali sonta le baŋ, ɲiŋ duniyaa miŋ ali be a kono teŋ, duniyaa de asrakati dunya bi nuri bayani. Ali maŋ a je kumalaa be kumboo la, kiilaa ɲimmaa la kuwo to, a be a fo la ali ye, alama, alama, alasi, alama. Fatani yani. Kiilaa la kuwo to, alama, alama, alasi, alama. Fatani yani. منه، منه، منه يحدث منه عن علوم جناني. بسر كيدي، كيدي بصير بسر كيدي قبل الكيان. Fo a si taa kitaaboo doo kono, kitaaboo Mawlud Manawi be a fo la ali ye ko, sifun sami'o, ali loo, ali loo, ali loo kiilaa la kuwo la, i ka a meŋ loo la ɲaadii, a ko istami'u zikra man nuruhu lana, fi kanat kashamsi fi saliha tala, wasfu li madhi nabiyyu jalla khaliquhu, lawlahu, lawlahu ma kanat al-afaqu qad sata. Kiilaa ɲimmaa, Rabbi. صل على محمد. Kumalaa tententa a be a fo la le, لولاه, billaahi, ɲiŋ kiilaa horomonta nuŋ, لولاه، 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 لولاه ما كان ملك الله منتظما دنيا وأخرى به كل كديح الصحف. I ka a fo wo dammaa le baŋ, a ko wo dammaa nteŋ, لولاه ما كان ملك الله منتظما دنيا وأخرى به كل كديح الصحف. Biriŋ a maŋ berekinoo, i ka a fo wo dammaa le baŋ, a ko wo dammaa nteŋ, قد كان نور ولا لوح, wo dammaa nteŋ, ولا قلم, wo dammaa nteŋ, ولا سماء به إلا وقد رفعت. ربي. N be daani la, يا ربنا صل على محمد. Maali fasita baŋ? Aniŋ moo te fasi la ɲiŋ na noo. هو النبي, kiilaa de, صلى الله تعالى عليه وسلم، من الدنيا إلى بيت الجلام يكون غدا شفيع في المآثم. Billaahi wallaahi, kumalaa be a fo la kiilaa ye, خليلي, i ko a ye ko ɲaadii, a ko i خليلي, n teeroo, n teeroo, i ko a ye teeri jumaa, Alfa Jaaji teeri jumaa, a be a fo la n teeroo, n teeroo, n teeroo, i ko a ye teeri jumaa, a ko يا عزى بالمعظم أنجلى، ولا تبكي عن كيفه متحولا، فأكرم به مكنا طهارا ومنجلا، أحق عباد الله بالمجد والعلا، نبي له أهل الجنان مبوأ. ربي. N be daani la, يا ربنا صل على محمد. I ka a fo wo dammaa le baŋ, Alfa Jaaji, a ko wo dammaa nteŋ, n be ali danda la a la. I ko Alfa Jaaji, i ka n danda la muŋ ne la? A ko يا عظيم, a warata le de. A warata kay. I ko muŋ ne warata? A ko ɲiŋ kiilaa miŋ ka ali la kumoo fo a ye teŋ. Wallaahi, n ka miŋ na kumoo fo ali ye teŋ. Kiilaa warata le. I ko a ye ko ɲaadii? A ko عظيم, kiilaa warata le. I ye a warandi. عظيم, kiilaa warata le. عظيم, i ye a warandi. I maŋ a warandi. عظيم, kiilaa warata le. I ko a ka warata waati jumaa? A ko قطب رب الحق مرسل. يعلى به مجكان طفلا وينهل، فلله منه وهو أعلى وأكمل. أمين، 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 أمين لإرشاد عباد موهل، حبيب بأسرار القلوب منبه. ربي. N be daani la, يا ربنا صل على محمد. Anduŋ kiilaa jumaa le mu? أفال الندى فيلا وأمل سعادة فصاصا، فصاصا، فصاصا بجاك الخلق غنى وسدة، فيا حبذا منه لمن سعى عمدة، إمام رسول الله بدء عودة به يختم ذكر جميل ويبدأ. ربي. N be daani la, يا ربنا صل على محمد. Kiilaa ɲiŋ maa له, biriŋ i batiyo maŋ naŋ jee, a be a fo la le له، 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 له رتبة فوق السماكين قد سما، وكاف الندى ساقي سحاب متهما، وأي هدى بالأمر والنهي حكما، إذا عددت للرسل أي تقدم، فأي رسول الله أعلى وألوى. ربي. N be daani la, يا ربنا صل على محمد. Duwaa n ye, Seexoo, duwaa n ye. Niŋ i duwaata a be jaabi la. Duwaa n ye, duwaa n ye. Imaamuna, Seexoo, duwaa n ye. Niŋ i duwaata a be jaabi la. Ali be kunkoo miŋ kono teŋ. Alkuraanoo le ye a daali, a ka a fo moolu ye ko, العلماء ورثة الأنبياء. Bari wo dammaa nteŋ, hani alimaamoolu, i be kiilaa la waraŋ palaasoo to. Wo le ye a tinna Mooronko ye duwaa n ye, duwaa n ye, imaamoo duwaa n ye. Niŋ i duwaata a be jaabi la. Ali be kiilaa miŋ na palaasoo to teŋ, kiilaa ɲiŋ maa, صلى الله تعالى عليه وسلم, kumalaalu ka a ye ɲaadii le? I ka a ye فضله، بالله والله، فضله يا أبا المثال لدن آدم إلى يوم الزوال. Kiilaa ɲiŋ maa صلى الله تعالى عليه وسلم، بالله فضله يا أبا المثال لدن آدم إلى يوم الزوال. ربي يا ربي يا ربنا صل على محمد. Imaamuna Seewo, duwaa n ye, duwaa n ye, Kaliifoo, duwaa n ye. Niŋ i duwaata a be jaabi la. فإذا الدين لم يكتمل فلو كانت الدنيا. صلى الله عليه وسلم. So saayiŋ, muŋ ne jarata ɲiŋ na? Bari a Rawdatul Majlisiya, m be yaamaroo meŋ dii la, ali ŋa sii. Ali ŋa sii, ŋa a juubee, i be muŋ ne ke la Bakawsu la. Moo wo moo le kana fitinoo wulindi. Tooɲaa, nte mu taaliboo le ti, nte maŋ ɲaŋ na yaamaroo dii la ali la. Bari moo wo moo kana wuli fitinoo la. Ali ŋa a juubee, saayiŋ itolu be Bakawsu ke la ɲaadii le. Baawo i ko itolu ye Bakawsu caaji meŋ na, i ko i ye mitiŋo le kumandaayaa, a maŋ mitiŋ kumandaayaa. Kiliŋ, wo maŋ soto. I ko wo ye kawandoo doo le ke nuŋ, wo ye wo kooti kitaaboolu le kono. A ko wo ye musoolu la ɲantoo le tiɲaa. Bari police saajinoo le bota ɲapila musoo kaŋ saayiŋ saayiŋ, a diyaakuyaa laaɲooyaa. I be a samba la kiitiyo la luŋo meŋ na, bankoo la peresidaŋo la dondikoo ye wo le duŋ a la, bankoo la peresidaŋo nataaloo be a bala. Ko wo ka musu boyinkaŋ-naalu le sembentuyaa. I taata i ye beeloo dii a la. Fo wo be kitaaboo le kono baŋ, bari Bakawsu ye meŋ fo, wo be kitaaboo le kono. Woto hani kabi n ka meŋ fo ali ye, poliisoolu niŋ ɲiŋ mansakundaa moolu mennu ye ɲiŋ boori jawoo bula i dunta bankoo kaŋ, ɲinnu bee be Adama Barrow le buloo nondi kuwo to. I si a je, janniŋ duniyaa be Adama Barrow forcé la puru a ye kuu ke TRRC la kuwo to, wo si a tara a fanaŋ buloo noota ko Yaya Jammeh. I lafita a la daameŋ, i ye a soto jee le, baadiŋolu. Woto ntolu Rawdatul Majlisiya moolu, ali ŋa sii, baa Annabillahi Musa maŋ tu koloŋ daa sorondiŋo kono. Bakawsu te tu la noo mansa kiliŋ bulu, politiki mansa kiliŋ bulu. Bari politiki mansa wo politiki mansa ye a maa, i si tiɲaa, i yelema worowuloo bee si kasaara. A te baayi la muk. Woto Rawdatul Majlisiya, ali sii, ali ye ali kuŋolu fandi. Bakawsu la taaliboolu, ali sii, ali ye ali kuŋolu fandi. Bakawsu baadiŋolu, ali sii, ali ye ali kuŋolu fandi. Niŋ i ye Bakawsu kumandi, ali a bula a ye ke danko. I lafita meŋ wo meŋ ke la, i ye a ke. I maŋ tara Bakawsu dooyaa kaŋ, i be Adama Barrow le nondi kaŋ, samba niŋ Yaya Jammeh be kaaɲaŋ kaŋ. I ye a loŋ Amerika ka a ye ne ko, Amerika ye kiilaa kii jee le, i la ambassador in large. I ko a ye feere ke, ɲiŋ TRRC la kuwo, a ye a wulindi, a ye taama. A ko haa, i ye a loŋ i buloo meŋ ko be, wolu ko a ye ko duniyaa be pareeriŋ ne puru ka i maakoyi, i dasata feŋ wo feŋ na, n be a siindi la i ye ne. Saayiŋ kumoo banta a bulu le. Bari ŋa a moyi ko bii jumoo suutoo, a be diyaamu la Gambia. Bari Rawdatul Majlisiya, ali n batu ɲaato, ɲiŋ sibitoo waraŋ dimaasoo, n bi naa la kacaa la le. Bari n ko, ali Bakawsu wula ɲinnu bulu baŋ, ŋa a juubee how much i be Adama Barrow nondi la. N maŋ lafi moo kiliŋ ye kamfaa soto ɲiŋ kuwo la. N maŋ lafi moo kiliŋ ye niitooroo soto ɲiŋ kuwo la. Ali i bula jee, n ko Adama Barrow ye soojaroo, security meŋ faliŋ, a maŋ i faliŋ. N ko a ye mansakundaa meŋ faliŋ, a maŋ i faliŋ. Wolu le be Adama Barrow buloo noondi kaŋ. Mennu be marariŋ booroo bundaa la, i ye boori kuruŋo bula, a dunta naŋ, dee 466, wo le faata Adama Barrow buloo kono. Wolu bee yeloo be Adama Barrow le buloo bala. Komi ko TRRC ko, wo moolu meŋ yeloo be Yaya Jammeh buloo bala ɲaameŋ. Niŋ moolu pareeta i bala, Adama Barrow meŋ ye m bala fee. Ndeysaan, exile, ite te baluu la noo exile. A baloo te i la, a wakiiloo te i la. Ndeysaan. Ndeysaan. Ŋa ali kontoŋ karamoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali hakke daani ka faama ali ma. Bari m bi naa la kacaa la sooma sibitoo waraŋ dimaasoo niŋ Ala Tallaa Mansoo laɲinta a la. Kemo Siise Sanusi ɲolu, n karamomaa Sanusi ɲolu, m be lafita ɲiŋ na, m be si beŋ nuŋ, niŋ n naata kacaa la, ali si naa ali ye i lamoyi, n lafita naa la planoo doo le samba la naŋ, puru ntolu fanaŋ Rawdatul Majlisi dunkewo bee, feŋ wo feŋ niŋ i mu Rawdatul Majlisi dunkewo le ti, kabiriŋ a karamoo kundaa fo a taalibe kundaa. Ŋa wo feeroo juubee, n fanaŋ ŋa wo taamandi n na kundaa to baŋ. Ŋa bo moolu bulu, ŋa tara n faŋ bulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Bakar Tarawale Majlis, a Rawdatul Majlis Forum. Ŋa ali kontoŋ ɲiŋ jumaluŋ baa la, October karoo tili 7, 2022, America bankoo kaŋ jaŋ. Ali niŋ ali baadimmaa lem, a Rawdatul Majlis la taaliboo, Jaaka la lookuntu ɲinilaa, Sirifoolu la ataayaa tabilaa. Ŋa a loŋ faamoo keta, bari m be ali lamoyi kaŋ ne waati wo waati. Ka ali kontoŋ, ali tolu la, ali niŋ ali kontoŋolu. Ali tolu mennu ye a loŋ ko bii, ali tolu le mu duniyaa la national security ti. Ali Tallaa Mansoo ka ali tolu le la duwaalu muta, m be tankandiŋo meŋ kono, n ka tanka. Bari maralaalu bankoo kaŋ, wolu ye n na tankoo waafu le, i ye a ke jiboolu kono, i ye buŋolu loo a la. Woto wo kamma la, a Rawdatul Majlisiyas, ŋa ali bee kontoŋ, ali tolu niŋ ali kontoŋolu la, ali la taaliboo lem, ali la looɲinilaa, ali la kelelaa. Ka ali seewondi ɲiŋ audio la, ŋa meŋ tambindi n na update o ɲaato. Niŋ i ye i lamoyi ɲiŋ audio la, i maŋ misilimeyaa kanu, i te feŋ kanu la noo koteke meŋ kummaayaata. Ɲiŋ toolu meŋ bee ka fo tentiŋ, ɲiŋ ka fo ali tolu le la kuntiyoo ma. Ɲiŋ ka fo ali tolu le la Isilaamoo ɲaatonkoo la. Subhanahu taala ye ali tolu le la ɲaatonkoo tomboŋ ka ke a teeri ti. Ɲiŋ toolu bee ka fo wo le ma. Ɲiŋ maŋ meŋ seewoo, kuu te wo la seewoo la tuguni. Ka ali tentu, ka ali jayi. Ka a fo ali ye ko, Gambiyankoolu, Majilisi buŋo moolu, Mandinkoolu. I ko i ye Ba Kawusu le muta. Musa Boto Seydu mutoo, wo mu sembendiraŋo le ti doroŋ. I ko i ye Ba Kawusu le muta. Bari i ko janniŋ Ba Kawusu be muta la, muŋ ne keta? Wo le mu Rasuul ti. Biriŋ janniŋ i be Ba Kawusu muta la, ŋa kibaari foloo meŋ moyi, i ko polisoolu ko, i ye Ba Kawusu la moo jamaa niyo kanandi, Musa Boto Seydi yaa, Musa Boto Seydi, i ye Ba Kawusu la moo jamaa muta, mennu taata Musa Boto Seydi attaque. Polisoolu ye Ba Kawusu la moo jamaa niyo kanandi. Wo mu propaganda kaŋo le ti. Baawo ɲiŋ fitinoo bee poliisoolu le ye a dadaa. Police ɲiimaa Paate Jallo, Police Commissioner, West Coast Region, Banjulundiŋ. Tribalisolu mu sii fataŋ fansilaa le maa ti, ali ɲiŋ audio futandi a ma. Ba Kawsu, Musa Boto Sedi, la Gambia Live, ŋa a miira a start Ba Kawsu ɲolu yaa le, i ye a karandi le, i ye a so musoo la. Bari Paate Jallo, West Coast Region Police Commissioner, a ye Mandinkayaa koŋ baake. A pareeta ka Mandinkoolu fitinandi nuŋ fanaŋ a la polisiyaa semboo la. Ate le niŋ a la wo station officer ye ɲiŋ feeroolu bee dadaa. Baawo Ba Kawsu la moolu ye Musa Boto Sedi kumandi le, ko i bi naa jee i ye naa hadamadiŋyaa kacaa la. Ba Kawsu be Musa Boto Sedi ye a janda noo ɲaadii le, a dokomusoo diŋolu be wo suwo kono, mennu ɲanta wo suwo keetaa la. Musa Boto Sedi be Ba Kawsu ye a jani la noo ɲaadii le, a diŋolu sanaw kotoolu niŋ sanaw dokoolu le taa mu wo suwo ti. Anduŋ wolu baa niŋ faa mu Gambia le ti. Yoo, bari nak, ɲiŋ fitinoo meŋ be Ba Kawsu niŋ Musa Boto Sedi teema teŋ, poliisoolu le ye a dadaa. Poliisoolu le ye a dadaa. Biriŋ Musa Boto Sedi ye kalamutandi ɲiŋ na ko Ba Kawsu la moolu naa ko i lafita naa la i ye a loŋ ŋa hadamayaa kacaa ke, i ye ɲiŋ feeroolu dii a la. Biriŋ ɲiŋ moolu futata Musa Boto Sedi yaa, i ye i la hadamayaa kacaa kumaasi, i ye a yelemandi i bulu fitinoo ti, i ye poliisoolu kumandi, i ko i ye Ba Kawsu la moolu lelu naata n attaque jaŋ, ŋa i muta jaŋ, i fele n bulu jaŋ. Poliisoolu ko, he, ŋa Ba Kawsu la moo jamaa niyo kanandi Musa Boto Sedi bulu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Poliisoolu le ye ɲiŋ fitinoo dadaa. Haa, poliisoolu le ye ɲiŋ fitinoo bee dadaa. Bari Gambiyankoolu, m be a fo la ali ye ko poliisoolu maŋ ɲiŋ fitinoo dadaa against Ba Kawsu. Poliisoolu maŋ ɲiŋ fitinoo dadaa against Mandinkoolu. Bari ŋa a loŋ ko police commissioner mu racist le ti, tribalist le mu a ti, Paate Jallo. He is totally tribalist. Because niŋ i ye a juubee, wo feŋo ye Mandiŋ Kiŋo neŋ waatoo meŋ na, fo n na Mandiŋ alifaalu taata jee ka taa kuwo report ate yaa, ate faŋo ye wolu la taaɲaa ɲiimaa ɲiiɲandi, a kana a fo ko i ye diyaamu Baka Tarawale, wo fanaŋ ka siyolu neŋ ne. I ko a ye Baka Tarawale buka siyolu neŋ, a ko i ko, haa, Bakari ko, i ye taa fuloolu la bitikoolu jani. Anduŋ Paate ye a loŋ ne ko wo maŋ ke. So wo loo dulaa to jee, wo feŋo meŋ ye Mandiŋ mansa neŋ, a be wo le, a be feeroo ɲini kaŋ ne, pour wo fanaŋ si sembe dulaa soto. I ye a je, itelu faŋolu le ka fitinoo dadaa, ɲiŋ poliisoolu faŋolu le ka fitinoo dadaa. Ɲiŋ ko, ɲiŋ Paate ɲolu biriŋ i be karambuŋo to, mennu ye itolu ɲolu, i la boss ɲolu mennu ye itolu train. Wolu mu, mennu ye wolu train, wolu mu nte la boy boyolu le ti. Nuŋ nte maŋ ke wo Gambiyanka siifaa ti. Nte be top security lelu kono, Gambia kono. Poliisoolu le ɲiŋ dadaa, Paate Jallo police commissioner, wo le ɲiŋ dadaa. A ye ɲiŋ dadaa muŋ ne kamma? A ye ɲiŋ dadaa meŋ kamma, a maŋ ke Ba Kawsu dooyaa kuwo ti, a maŋ ke Mandinkoolu dooyaa kuwo ti. Baadiŋolu Gambiyankoolu, meŋ be Gambia kono, ali maŋ a loŋ, bari m be domandiŋ domandiŋ fo la ali ye ne, inshallah. Baawo bii n niŋ karamoolu lelu be kacaa kaŋ. N karamoolu, politikoo noota ɲaameŋ. Politikoo noota ɲaameŋ. Ɲiŋ poliisoolu ye ɲiŋ ke le. Yaya Jammeh ye Ba Kawsu muta le. Saayiŋ Adama Barrow fanaŋ fele a ye Ba Kawsu muta. Baawo Yaya Jammeh buloo maŋ taa Ba Kawsu muta. Bari n ka a fo le Yaya Jammeh le ye Ba Kawsu muta. Jumaalu le ye a muta Yaya Jammeh ye? Wo poliisoolu, wo poliisi kiliŋolu, wolu le ye Ba Kawsu muta. Adama Barrow fanaŋ to record ta Ba Kawsu mutoo to le. N ko i ye ne ko i ye security reform ke, i ko i te a ke la, i maŋ a ke. Thank you. Yaya ye feŋ wo feŋ ke, TRRC ye feŋ wo feŋ fo Yaya Jammeh ma, a bee be fo la i ma le, anduŋ a be loo la i ma le. A fele. Yaya ye Ba Kawsu muta. I ko Yaya ye Ba Kawsu muta. Bari poliisoolu le taata ye Ba Kawsu muta aniŋ NIA de. Bari i ko baawo Yaya le tiloo mu, wo le ye a muta. Ite fanaŋ ye Ba Kawsu muta le, Adama Barrow. Mennu ye Ba Kawsu muta Yaya ye, fo Yaya too noota a la TRRC kono, wolu le fanaŋ ye Ba Kawsu muta ite ye. I fanaŋ too be noo la in the future TRRC. I ye Yaya bulandi meŋ kono, i ye i tu jee, i be i fanaŋ ke la wo le kono. Wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta wo karaŋ na. Anduŋ a maŋ daŋ wo la, a maŋ daŋ wo la. TRRC ye moo faa meŋ bee fo Yaya Jammeh la tiloo la, i ko Yaya Jammeh le responsible ta wo la. Kaatu ate le be nuŋ mararoo la. Adama Barrow, Yaya ye Ba Kawsu muta, i ye i mutarandi Ba Kawsu la. I niŋ Yaya kaaɲanta wo to saayiŋ. Saayiŋ ŋa taa moo faalu to baŋ? Ŋa taa moo faalu to? Haruna Jatta, Kalilayi, kiliŋ. N maŋ feŋ moyi jee hani kabii. Faraba, moo saba, n maŋ feŋ moyi jee hani kabii, moo naani. Moo naani. Aniŋ deenaani 66. A keta moo 70. I la sanji 6 kono moo 70. Wo le record ta i fanaŋ na moo faa to. I maŋ a je security ye i soto daameŋ, Yaya la moolu ye i soto daameŋ, baawo i ko i te reform ke la. Bari saayiŋ TRRC ye moo faariŋo meŋ konti Yaya Jammeh la maraloo kono sanji 23. Saayiŋ, a juubee baŋ, ite la sanji 6 kono, nte ŋa meŋ loŋ, moo 70 le kontita saayiŋ, ite la sanji 6 kono. Sanji 6, jelu le be sanji 23 kono? Sanji 3 talaa sanji 5, 3 teema. Wo mu sanji 15 le ti. A tara jee sanji 5. Ɲiŋ sanji 15, ite la sanji 6 wo sanji 6, moo 70, moo 70 siidulaa saba. Wo mu moo 100, moo 70 siidulaa saba. Wo mu 200, ŋa a miira, aniŋ 10 ne ti. 140 plus 70, 230. 230 plus another 70, 300. I la sanji 18, moo 300, wo le ɲanta faa la, i la ɲiŋ sanji 6 ye meŋ rekotoo dii. I la ɲiŋ sanji 6 ye meŋ rekotoo dii, wo le mu moo 70, wo le faata i la ɲiŋ sanji 6 kono. Meŋ ɲanta safee la i la record to. I maŋ soŋ security meŋ reform la, i maŋ soŋ na mansakundaa meŋ reform la, wolu le denta kaŋ na ye ɲiŋ ke i la record to. Janniŋ i be TRRC la kuwolu jooji la. Sanji 6, moo 70. Sanji 6 koteŋ, moo 70, moo 140. Sanji 6 koteŋ, moo 70. Wo be ke la moo 300, moo 210. Moo 10. Woto ite be sanji 23 soto la daameŋ, daa wo daa i bi taa moo 300 niŋ feŋ, meŋ be faa la i la record to.